Yeah. Ajmo. Ej. Jurim opet, nema kočnica u glavi. Dva kotača zovu, vrijeme je da se javi. Od klinca koji vrti pedale po kraju, do lika što i na struji traži slobodu u raju. Kad srce lupa, znam da živim stvarno. I kad padnem opet vozim neumorno stalno. Još sam kao klinac vrtio pedale, a kasnije sam vozio i motore prave. Za mir u kući prodao sam Yamahu, nisam mogao gledat svoje doma kak žive u strahu. Ljubav prema dva kotača od svega jača, uvijek se u glavi želja za vožnjom vraća. Traži se rješenje, prolazi mi vrijeme, godine se nižu, ne bu ništa mlađe. Vrijeme je da se alternativa nađe. Zamjena motoru za ovu staru bulju, mogao bi biti bicikl na struju. Skovao sam plan, surfam po dućanima svaki jebeni dan. Dan po dan, dok ne osvane neostvareni san. Dok nekom ne smrkne, drugom ne svane. Pretraga je odbrojala svoje duge dane. Dopizdilo je nekom liku, pa sam našao super pilu na online oglasniku. I tako potrošio sam pare, došlo vrijeme da rastresem kosti stare. Jurim kao klinac, srce ludo kuca, a ispod kotača kamenje mi frca. Misliš ak je struja, bit će vrlo lako, na struju ziher može vozit ama baš svatko. Prve su mi vožnje bile po Dalmaciji, dok jurim prema dolje nema mjesta za jebanci. Čuka mi nabija, iz mene frca znoj, vidim da više nisam baš sav svoj. Ostao bez struje i skoro dehidrirao, nisam dobro pazio dok sam trasu birao. Brijem ak se negdje skipam, bum bam tres, ne bu me našao njiha GSS. Treba mi još jedna takva stara budala, mislim da mi je šogor adresa prava. Gledao me svaki dan kak se vraćam nasmijan, ispalo je kao da sam imao plan. Na njuški je bio jedan jako dobar bajk, na koji smo obojica stisnuli like. Taman sjela lova, ostvarila se kreda, ali lik sad više u prodaju bajk ne da. Svaki dan se vrti net, pretražuje cijeli svijet, mora negdje biti neki dobar pedaljet. Ubrzo je bio neki idealan deal, samo buše šogi malo strpil. Obzirom da drugog nije bilo ni za lijek, morali smo čekati da stigne njegov trek. Sad i šogi ima jebenu pilu, pa krećemo zajedno kroz šumsku idilu. Ja i moj šogi ko na nekoj drogi, jurimo a nema snage ni u jednoj nogi. Stara tijela pate, glave nikako da shvate, možda smo se sjetili svegu kasne sate. Ne daj se brate, drugi nikak da shvate, ovo da jurimo makar bilo zadnje. Došle su na naplatu sve te silne godine, pa sad više ni ne znam što sve boli me. Šijaš ko sijamski brat, ne napušta me nikad idem spat. Ni srat uz mene je svaki jebeni sat, mada sad svaku minutu, sekundu želi bit uz mene kao moja žena bundu. Istovario sam tešku paru kiropraktičaru, samo da naravnam svoju kičmu staru. Taman sam došao k sebi i krenuo kako treba, veselio se suboti kao mala beba. Sjurili se kao ludi obližnjeg nam brda, ali ubrzo smo skužili da baš nemamo muda. Nismo znali kuda, ovuda ili nuda, sve nam izgleda isto, al dali smo si truda. Izgubili se par puta, skrenuli smo krivo s puta, treba stić ne vrijeme doma jer bit će baba ljuta. Na ručak nismo kasnili pa nije bilo beda, možda se uzme godišnji pa odradi i srijeda. Sve bi bilo super da šogi nije sjebo ruku dok je na poslu držao nekog čuku. Sad opet solidram dok brdom bicikiram, pa malo pažljivije staze dolje biram. Izgubio se solo kao Marko Polo, posvuda je lišće a drveće je golo. Ne vidi se staza, ne znaš gdje je šta zbog jebenog lišća. Par puta sam se stulio, malo koljeno zgulio, letio prek volana, podletila mi grana. Udario u rame, kasnije sam doma lizao rane, naletio sam prebrzo na neki jebeni maj. Kad sak zarodi jak je probi tuži drast. On je na stavu, tražim trasnu travu i suda tu ću opet u torbu stavit glad. Či sad i pomane, nemoj bobina.